Sal kisah segang Bisramgons master parani ti project sikli bas malkhungo sak tangjak mani romprejak na nai mani bas solijak malkhung bisingo tini Sipahijola police ni nai mathang modallok naituk mongo ongkhori tini manjaka ti project burui siklino romprena nai mani tini Bisalgorni kerong nogo tisejakha kok mawo saiman kha bas malkhung cholijago private part dago yak rimani kok silsajago tongmani tini detail saiman kha Bisalgorni Chandranagor Amchaini Hunai Mung Sukumar Bumi Nanedi Jinmak Lego